panen nüüd salvestuse ka peale, ehk siis kõige rohkem infot leiate spordiinfo.ee lehelt, spordikoolitus ja teabe sihtasutus. Ja täpsemat infot spordikorraldusest, treenerikutsest, treenerikoolitusest, palgatoetusest, sporditöötajate koolitusest ja saabuvatest tähtaegadest saab sport.ee lehelt. Kuhu läheme järgmisena, sest siit saate otse lingid. Kui te nüüd avate näiteks spordiinfo kaudu neid linke, siis ta suunab teid, näiteks treenerite koolitus, siis ta suunab teid automaatselt sport.ee lehele. Ehk täpselt see sama leht, mis siin nüüd lahti on. Ja mis siin siis olulist on? Lähme treenerid lingi peale. Ja kõigepealt vaatame siis seda treenerikutset. Ehk me ei hakka siin spordiseadust läbi käima. See oli eelülesanne, lugeda seda spordiseadust. Klikates selle peale näed, et see on päris pikk dokument. Siin on üldsäted, mis sätestavad, mis see treeneritöö ja nii edasi on, eks ole. Olümpiavõitja riiklik toetus, spordiürituste korraldamise nõuded, vastutus, rakendussäted, nii edasi. Ehk natukene on teil vaja seadust ka tunda. Põhiliselt sätestab sporditreeneri, sealhulgas ka boksitreeneri kvalifikatsiooni, siis kutseseadus. Eestis on selline asi olemas nagu kutseseadus ja siin kutseseaduses on kirjas, mis erialad ja mis kutsetasemed Eestis jõus on. Ja kutseseadus siis sätestab sellise asja, et boksitreener selleks, et saada näiteks kohalike toetusi, kohaliku omavalitsuse käest peab spordiseaduse ja kutseseaduse nõudes olema treener ja omama kutsekvalifikatsiooni. Ja nüüd, kui teil on see kutsekvalifikatsioon olemas, sellisel juhul te saate kohalikust omavalitsusest ka igasuguseid toetusi, ütleme endale, taotleda. Treeneri kutse taotlemine. Kuidas toimub treeneri kutse taotlemine? Ehk kõigepealt te olite kontaktis Eesti Boksiliiduga. Eesti Boksiliit, nagu ka teised alaliidud, omavad kutsekomissioni. Nagu näete, Eesti Olümpiakomitee all on väga palju erinevaid kutsekomissioone. Koguni 71 erialal. Siin on ka sees mitte olümpiaalad. Võtame siit EOK, boksitreenerite kutsekomission ja siit leiate koosseisu. Nii, siin on siis koosseis, kelle poole võite pöörduda. Ja minule lisaks siis koolitajatena on toiminud Artur Sinilill ja Mehis Virgu Tartu Ülikoolist ja Tartu Spordiselts Kalevist. Nii, ja see viimane muudatus on siis tehtud 2017. Nüüd koolituste osas näete siin nõuded kutse taotlemiseks, abitreener 3, nooremtreener treener, ehk EKR Eesti kutse hariduse register 5. Ja need on siis 6, 7, need on tasemed, mille jaoks teil on vaja näiteks 6. Taseme jaoks on vähemalt 10-aastane treeneri kutse omamine, ehk olete kogenud treenerit, või siis ülikooli või vastava õppeasutuse, kõrgema õppeasutuse läbimine. Meistertreener siin nõutakse vähemalt magistri tasemel erialaharidust ja samuti peab olema väga kõrge tulemus. Eliittreener, need on siis, ütleme, rahvusvahelise klassiga treenerid, Eestis neid ei ole väga palju, nagu näiteks Henn Põlluste, kes on valmistanud ette, maailmameistri Heiki Nabi tumab kõrge haridust ja on väga kogenud treener. Nii, treeneri kutse kehtib 4 aastat. Selle järel tuleb kutset taas taotleda. Ja selle 4 aasta jooksul on vajalik 60 tunni ulatuses läbida täiend koolitust. Teine variant on selle 4 aasta jooksul läbida
erialakoolitus, ehk see 50 tundi, nagu ma näitasin, ja 50 tundi üldainete koolitust, et kvalifitseeruda järgmisele tasemele. Enne seda peab teil olema abitreener 3 tase, treeneri kvalifikatsioon vähemalt ühe aasta võrra. See on ennem, kui te saate siia eksamile tulla. Koolitused te võite läbida varem. Koolitused nii 3., 4., 5. tasemel on võimalik läbida varem, aga siin on nõudeks, et abitreener tasemel olete vähemalt ühe aasta toiminud ja siis saate minna järgmise taseme eksamile. Te saate sellest lugeda siit, klikate peale ja siin on kohe nõue olemas. Vanus vähemalt 18 aastat, spordiala tundmine soovituslik, spordialal vähemalt 30 tundi koolitust, kehtiva esmase baaskoolituse 16 tundi või esmaabi täiend koolituse 6 tundi läbimine. Ehk tänapäeval on siis tulnud nõue ka selle esmaabi läbimine. Ilma selleta treeneri kutset ei ole võimalik saada. Siis on noorem treener. Ja samad asjad, 50 ja 50. Ja siis on treener, 5. tase. Ja siin on juba natukene suuremad nõuded. 70 plus 70 tundi. Aga võite neid ise lugeda rohkem veel. Ja see on oluline, et te teate, kust neid leida, juhul kui tahate enda kutsekvalifikatsiooni edaspidi tõsta. Siis infot saate küsida nende kutse andmise kohta, näiteks Liisa Roosilt, tema number on siin, kuigi ta on nagu väga hea vastama ei ole nendele asjadele, siis siiski on tema see kontaktisik, kelle poole pöörduda. Järgmisena läheme treeneri koolitusse. Ehk üldained, 4. tase, näete siin, on 18. veebruar alganud Tallinna ülikooli Moodle keskkonnas. EKR 3, ehk see, mis teil vaja on üldained, kui need läbitud ei ole, siis 1. aprillil Tartu ülikooli spordihoones. Ma usun, et on võimalik ka kaugõppe teel seda läbida. Kui soovite seda teha vene keeles, siis vene keeles on planeeritud 3. taseme koolitus 14. mail Narva kolledžis. Nii, kuidas te saate sinna koolitusele? Üldainete koolitused, klikite siin peale, saate täpsema informatsiooni. Näete, siin on olemas number, inimene, kes seda koolitusega tegeleb ja tema poole pöördudes siis saate registreeruda sinna koolitusele. Ja täpsemat infot loomulikult, et kuidas koolitus toimub, sellepärast, et tänapäevane olukord ei ole just kõige parem. Nii, jääme treeneri koolituse juurde. Et siin on iga erinevaid teisi täiendkoolitusi ja nii edasi. On ja ka esmaabi koolitusi, mis teil on vaja läbida. Et esmaabi koolitus enne kui tulete eksamile samuti on vaja läbi käia, et sellele peate ka registreeruma. Kui teil on olemas esmaabi koolitus kuskil mujal läbitud, näiteks tööga seoses, siis see samuti kõlbab. Aga siin on siis ühesõnaga teile kõige olulisemad koolitused. Treenerite taseme koolitus, kõigepealt see üldained 3. tase, kas eesti keeles või vene keeles võimalik läbida. Ja siis esmaabi koolitus, ka nendele võimalik registreerida ja Zoomi veebikeskkonda kaudu on võimalik see läbida. Nii et üsna hea, et õpite juba seda Zoomi kasutada, see tuleb sellest palju kasu, eriti praegusel ajal. Nii, aga ma arvan, ma olen nüüd 3 minutit juba üle läinud, et praegu võibolla peaks väikse pausi. Sa võid panna Zoomi keskkonna kinni, võid tulla tagasi siia, aga võid jätta ka peale. Ja kui teil tekis küsimusi, palun kirjutage ülesse või mõelge endale, mida te tahaksite veel küsida selle kohta, mida ma praegu rääkisin. Ja saate need küsimused siis esitada